Lumbajong Youth Development Committee thek pen LYDC ingdeng nerkep mahang kethek arni mesen pen talon pon pado. Sonsi pini Diphu rongsopi along kedo Kala Kendro along LYDC hamphang asong atum khei longri apharman chesong bom vangbomsi pining an ningkan nerkep kechok mahang kethek arni talon pon. Bangso ketalon along LYDC amaiphu Thon Rongphar ahin pensi mei chari ponsi rapchunbang Babu Sing Kro ahin pensi mei kepha lamthe jaipon. Bangso amei mate mahang kethek ketalon amei along alohi sarpo aman pen kachetongdun Lumbajong MAC akehai Johnny Timung chetongdun. Lapente hapangjang alohi John Hanse, VDC Chairman, Liton Sing Hanse, maiphu KSA pen danglok penang an manpeng kedo alohi atum chetongdun. Lapente LYDC klembang atum chetongdunsi alir alon pidun. Bangso ingdeng nerkep LYDC mahang kethek ketalon along Lumbajong MAC akehai Johnny Timung arideng pen LYDC asong pen pinpur alo pi pajirdun. Bangso pinpur alo along kejongpon ke tovar me lang ingthuvek nangji pusi jongpon. Si ingdeng nerkep LYDC mahang kethek ketalon ingsamjin pen pechunpon. Son pen chelo student organization chenglok. Ajat asong atum putame isivet kam klemrap along kaiketa neli la chedondunlo lapen ke latum akemang along lake pachingthurji, Lumbajong pachingthurji pu along MAC hisape neli local MAC hisape neli kaiketa alanglitum alongsi chedon pensi paphrang un dopo working session pen lote nangtum thekponlongpo ako non tame Rongali dam tovar tame CM sir instruction ateng pen ke smart ponbomlo Rongali dam tovar dak Hanse rong Sarmen Hanse rong pen Rongali ani dam tovar tame. Lasi lang tame JJM pen chenglok ke JJM kave demand tame PHE pen tame nangpilo neli MAC aphan pen tame neli piponbomlo CM sir kanghon PNRD pen tame alangli nangpiponbomlo ma department tin tame la pho punoi kep pu tame laso ateng pensi mane non proposal pidunlo laso ateng pen non adhak ke AA aphan tokbomlo lasi mun working session ningkreng penlo pu nangtela bang lahai kam an chengpo lasi. Netum ke la tovar lo. Tovar. Mane tovar ave pulote netum johok tame netum kacheleng keso pen chenglok. Dei, school pen chenglok. Dei, lahai an tame netum kacheleng ta un-edetji. Lasi tovar ave pulote, lasi tovar abang netum nangsot. Lasi la non Langkajan chot kali, Disama pen chenglok, la Ninalong pen chenglok, la Diphu havar an tame netum bak prapjin pen tovar abang la sir Johnny Timung sir along tame netum kepipon do, lasi pinpur alo pipon nangkoklo.